بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد. ТӀаккха вай тӀаьхьарий тафсир деш севцина долу меттиг, «أو كصيب من السماء» бохуш долу аят тӀехь севцинера вай, аса тӀекхаьчча хенахь. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: я стигалара чу догӀанан мархах тера бу уьш, шеца бода а, стигала къекъар а, ткъес а дохьуш чу. Цара шайн и пӀелгаш лергаш чу духка а, и ткъесан гӀовгӀа бахьанехьа шаьш даларна кхералой. Баккъалла АллахӀа массо а агӀор юкъаберзийна-кх керстанаш. Ткъес герга ду церан, ткъес герга ду церан и бӀаьрса дӀаэца. Ткъесо шайна серло массаза тухий а, цу серлонахьа дӀабуьйлало уьш, ткъа шайна бода беача, хӀуьттий лаьтта уьш. Нагахь АллахӀана лиънехьара, цо уьш баьхна хир ма бара, уьш оцу шайн тӀаккха хазарх а, бӀаьрсих а. Баккъалла АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. ХӀокху аятангахьа «أو كصيب» аьлча, أي كأصحاب الصيب, оцу догӀанан кӀелахь, оцу догӀанан мархан кӀелахь нисбеллачарах тера бу уьш. وهذا مثل آخر ضربه الله تعالى للمنافقين بمعنى آخر. ХӀара кхин масал ду хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла мунафикъ нахана далийна кхечу маьӀнагахь. إن شئت مثلهم بالمستوقد وإن شئت بأهل الصيب. Хьайн лаахь ахь уьш цӀе хьалатийна болчарах тарбе ахь уьш, я хьайн лаахь ахь царна и масал далочу хенахьа, оцу догӀанан мархан кӀелахь нисбеллачарах тера масал даладе ахь царна. ТӀаккха кхул хьалхара аятангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара масал далочу хенахьа, и цӀе хьалатош болу нахах тарбинера-кх уьш. وقيل, цхьаболчара аьлла, أو بمعنى الواو. أو, кхуза хьалха деана долу أو бохуш долу и дош, вау маьӀнагахь ду хьуна иза, يريد وكصيب аьлла. ТӀаккха кхунах лууш, وكصيب, иштта оцу догӀанах тера бу хьуна уьш аьлла. Оцу догӀанан кӀелахь нисбеллачарах тера бу хьуна уьш аьлла. كقوله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара кхечу аятангахь, أو يزيدون بمعنى ويزيدون. Иштта уьш совбовлуш аьлла. И до сурат Юнус чохь деана ду-кх иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, Юнус хьокъехьа, وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون аьлла. АллахӀ ша Юнус, Ӏалайхиссалам, 100 000 нахе вахийтинера ша, ويزيدون аьлча муха хир дара цигахь? Иштта кхин совбовлушехь уьш, кхин совболчарна, ва совболушехь болчаьрга вахийтинера ша боху иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха харжаман доцуша, кхин совнах болчаьрга вахийтинера ша аьлла. Оцу маьӀнагахь деана боху кхузахь а иза. ТӀаккха والصيب, и ша и صيب المطر боху цо. الصيب иза догӀа ду. وكل ما نزل من الأعلى إلى الأسفل فهو صيب. Лакхара лаха ваьхьа мел доьссина долу хӀуманах а صيب олу боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхузахь жайнаш тӀехь гӀалат ду шуна. Меттахь фа, я, Ӏайн, лам аьлла даздина ду, кхузахь лууш дерг фаӀил хила дезаш дара хӀокхахь. И дош нисдан деза. فعيل аьлла, ала деза. فعيل, и صيب бохуш долу дош, فعيل вазнангахь ду а боху цо кхузахь. فعيل من صاب يصوب аьлла. Яъни صاب يصوب бохуш йолу фиълан тӀера фаӀил вазнангахь ду хӀара дош боху. فهو صيب аьлча, فعيل من صاب يصوب. أي نزل من السماء. Стигалара охьадоьссина ду иза. أي من السحاب, яъни стигалара, оцу мархан чуьра охьадоьссина ду иза. قيل, цхьаболчара аьлла: هي السماء بعينها. Иза ша и стигал ю хьуна, ша хилла ма-хиллара, яъни оцу мархан чуьра а доцуш, оцу стигалара охьадоьссина хьуна иза боху. السماء بعينها аьлча, еккъа ша стигал бохург ду-кх иза. والسماء كل ما علاك فأظلك. Стигала хьуна лекха мел яьлла йолу хӀума, хьуна Ӏин дагӀа деш, цунах السماء олу хьуна боху. وهي من أسماء الأجناس يكون واحدا وجمعا. Иза من أسماء الأجناس аьлча, догахьа хьуна лакха мел яьлла йолу хӀума, хьуна Ӏин дагӀа деш дерг элира цо, яъни хьуна лакха мел яьлла хӀума Ӏин дагӀа деш, иза من أسماء الأجناس бо. Аджнас бохург ду, и аджнаса, и хьолла лакха мел яьлла хӀума ю-кх иза. Ша йолу хӀуманах, цунах йоккхуш йолу цӀе ю хьуна иза боху. يكون واحدا وجمعا. Цхьанна, муфрадехь хуьлу иза, я жамӀангахь догӀу иза. فيه аьлча, أي في الصيب, оцу мархан чохь, я оцу догӀанангахь, догӀан кӀелахь ала а мегар ду кхузахь. وقيل, цхьаболчара аьлла, في السماء аьлча, أي من السحاب, оцу мархан чуьра охьадоьссина долу. ولذلك ذكره, цундела кхузахьа музаккар далийна иза боху, мужском роде хьадалийна иза боху кхузахь. И сама бохуш долу дош дарий иза, музаккар далийна иза. وقيل, цхьаболчара боху, السماء, فيه алар ду йо меттахь. ТӀаккха и فيه цани вайн хӀун гучудолу? Догахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أو كصيب من السماء аьлча, оцу стигалара охьадогӀуш долу догӀа санна бу уьш, فيه аьлла, и ха дамира самаан тӀехьа аьлла, яъни иза музаккар хьахийна кхузахь боху. وقيل, цхьаболчара аьлла, السماء бохуш долу дош, يذكر ويؤنث, мужской родехь хьахош ду иза, женский родехь хьахош ду иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, тӀаккха кхечу аяташкахь ма-аллара, السماء منفطر به аьлла, хӀокхахь музаккарангахь далийна иза, мужском роде далийна кхузахь и السماء. وقال, кхечахьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, إذا السماء انفطرت аьлла. ТӀаккха кхузахьа муаннас, яъни в женском роде далийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла السماء бохуш долу дош. Цул тӀаьхьа ظلمات аьлча, جمع ظلمة. ТӀаккха боданаш бу-кх уьш. ТӀаккха цуьнан, ظلمة цхьа боданан жамӀ ду иза. ورعد аьлча, ша и раӀд хьахочу хенахь кхузахьа, цунах къовкъар олу цунах нохчийн маттахь, я стигалан къовкъар аьлла хьахдо иза. هو الصوت الذي يسمع من السحاب, бо имам аль-БагӀавис. Иза стигалара хезаш йолу гӀовгӀа ю хьуна иза боху. Стигалара хезаш долу аз ду иза, я стигалара хезаш йолу гӀовгӀа ю-кх иза. وبرق аьлча, и баркъа ткъес ю-кх иза нохчийн маттахь аьлча. وهو النار التي تخرج منه. Оцу марха чуьра арайолуш йолу цӀе ю иза. قال علي وابن عباس وأكثر المفسرين رضي الله عنهم. ТӀаккха хӀокхара аьлла, АллахӀ реза хуьлийла царна: الرعد اسم ملك يسوق السحاب. И раӀда малайкийн цӀе ю иза аьлла цара, марханаша лохкуш долу малайкийн. والبرق аьлча, и баркъа, لمعان صوت من نور يزجر به الملك. ТӀаккха يزجر به الملك السحاب. Иза и баркъ хӀун ю боху? Оцу малайко и марханаш дӀалохкучу хенахь тухуш йолу шед юй, шед, яъни оьрсийн маттахь хӀун олу цунах? Кнут олу-кх, масалан. И шед тоьхча, цунах хьайолуш йолу и серло, я цунах и хьайолуш йолу, хӀун олу цунах, яъни серло ю-кх и цо тоьхча, цунах хьакхеташ йолу, и къайгана хьакхетара, цунах йолуш йолу серло, оцунах олу боху иза. Оцу и баркъа цунах олуш ду. وقيل, цхьаболчара боху, الصوت, тӀаккха, Иза, и баркъ бохуш дерг, цхьаболчара хӀун аьлла, иза ас-савту, гӀовгӀа ю иза, заджру ас-сахьаби, марханаш дӀалохкуш. Ва къийла, цхьаболчара аьлла, тасбихьул малаки, оцу малайки тасбихь ду иза, малайко субхьаналлахӀ алар ду иза. Ва къийла, цхьаболчара боху, ар-раъду нуткъул малаки. ТӀаккха малайки дистхилар ду иза, малайки къамел ду иза. Вал баркъу, амма баркъа дахьикуху, цунна, оцу малайк, и малайк деладалар ду иза. Ва къала Муджахид аьлла, ар-раъду, и раъда, исмул малаки, малайки цӀе ю иза, ва юкъалу ли савтихи айдан, иштта цунна гӀовгӀанах я цунна азнах олу раъдун аьлла. Вал баркъу, ша и баркъа, масаӀа малакун ясукъу ас-сахьаб боху цо. ТӀаккха кхузахьа хӀара, фиӀлангахь далийна ду хӀара дош масаӀа аьлла. МасаӀа, ша и масаӀа аьлча, оцо малайкно шед тоьхна боху санна, яъни малайкно, масалан, масаӀа бис-сайфи аьлча, тур тоьхна аьлла маьӀна долу. Кхузахь, масалан, масаӀа малакун аьлча, оцу малайко шед тоьхна аьлла маьӀна долу, ясукъу ас-сахьаба, марханаш дӀалохкуш. Ва къала Шахр ибн Хьавшабс баха, ар-раъду, и раъда, малакун юзджи ас-сахьаба, малайк ду иза, марханаш дӀалохкуш, марханаш дӀалохкуш долу малайк ду иза. ТӀаккха юзджи боху, ясукъу аьлла маьӀна ду кхузахь. Фа иза табаддадат, тӀаккха и марханаш юй, марханаш цо дӀалохкуш йолу, уьш ша, нагахь санна уьш дӀасаекъалахь, табаддадат аьлча, яъни тафарракъат, уьш дӀасаекъаелча, даммаха, цо уьш ша хьагулйо. Фа иза штадда гӀадабуху, тӀаккха цунна оьгӀазло чӀагӀъелча, тӀарат мин фихи ан-нару, цунна, фа хӀува ас-саваӀикъу, цунна багара цӀе ара йолу, фа хӀия ас-саваӀикъу, иза и ткъес ю хьуна иза, и ткъес ю уьш цунна ара йолуш, вайн гуш йолу. Ва къийла, цхьаболчара аьлла, ар-раъду, и раъда, савту инхьирафи ар-рихьи байна ас-сахьаб. ТӀаккха оцу мархашна юккъахь лелаш болу мехий, оцунна, гӀовгӀа ю иза аьлла. Мархаш юккъала и мох дӀахьаьвсича, цуьнгара хьайолуш йолу гӀовгӀа ю иза аьлла цара. Вал аввалу асахьху, и дуьххьарлериг нийсох ду хьуна баха цо, дуьххьарлериг хӀун дара цигахь? ТӀаккха и раъд юьйцучу хенахь, ас-савту аллази юсмаӀу мина ас-сахьаб алар. Мархан чуьра хьахезаш долу, гӀовгӀа ю иза. Мархан чуьра хьахезаш йолу гӀовгӀа ю иза алар. Цул тӀаьхьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ЯжӀалуна асабиӀахум фи азанихим мина ас-саваӀикъи». ЖамӀу саӀикъатин. СаваӀикъа, цуьнан жамӀ саӀикъа ду. Ткъес ю-кх иза. «Ва хӀия ас-сайхьату аллати ямуту ман ясмаӀуха». Иза гӀовгӀа ю хьуна иза, я сайхьа аьлча, мохь бу иза. ТӀаккха кхузахь мина ас-саваӀикъи аьлча, и кхузахь, къовкъар маьӀнагахь хир ду хӀара. Гром ю иза. ТӀаккха иза, ва хӀия ас-сайхьату, иза цхьа чӀогӀа хьокхуш болу мохь бу иза, аллати ямуту ман ясмаӀуха ав югӀша Ӏалайхи. И гӀовгӀа шайна хеззарг, иза лийр волуш, и шайна баккъала хезча, я иза эсах вер волуш. Ва юкъалу ликулли Ӏазабин мухӀликин саӀикъа аьлла. ХӀора стаг вуьйш волу Ӏазапах олу саӀикъа олу. Ва къийла, цхьаболчара аьлла, ас-саӀикъату, и саӀикъа, и хӀун ду? КъитӀӀату Ӏазабин, Ӏазапах цхьа дакъа ду иза, юнзилуха Аллаху ТаӀала Ӏала ман яшаъу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна лаьачунна доссош долу. Руйя Ӏан Салим ибн Ӏабдиллахь ибн Ӏумар Ӏан абихи, тӀаккха Салим ибн Ӏабдиллахь ибн Ӏумар, цуьнгара дийцина, цуьнан дегара дуьйцина ду хӀара хьадис, анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама кана иза самиӀа савта ар-раӀди вас-саваӀикъи, Делан элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна оцу къовкъаран, яъни оцу громми гӀовгӀа хезча, къала, цо олура: «Аллахумма ла такътулна би гӀадабика, ва ла тухликна би Ӏазабика, ва Ӏафина къабла залика». ХӀай тхан Дела, لا تقتلنا بغضبك, хьайн оьгӀазло бахьана долуш, хьайн оьгӀазлонца тхо хӀаллак, тхо дайа ма дайалахьний. ТӀаккха ахь тхо хӀаллак ма делахьний хьайн Ӏазапцани, ахь тхуна гечделахьний قبل ذلك, яъни хьо оьгӀаз тхуна вахале, тхуна гечделахьний, я АллахӀ. ХӀара хьадис гӀийла хьадис ду хӀара. ТӀаккха шайх Албанис хӀара хьадис даӀиф ду аьлла. قوله, АллахӀан дош, حذر الموت аьлла долу, أي مخافة الهلاك. Шаьш хӀаллакьхиларна, я хӀалак аьлча, масала, мавт боху ду уьш, шаьш баларна кхоьруш. والله محيط بالكافرين، أي عالم بهم, АллахӀана уьш бевзаш бу уьш. وقيل, цхьаболчара аьлла, جامعهم, АллахӀа уьш вовшах тухур болуш бу. وقال مجاهد боху, يجمعهم فيعذبهم, АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш вовшах тухур бу, цул тӀаьхьа царна Ӏазап дийр ду. وقيل مهلكهم, цхьаболчара хӀун аьлла, АллахӀа уьш хӀаллакбийр бу аьлла. دليله قوله تعالى, цунна далил ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь аьлла долу, إلا أن يحاط بكم аьлча, أي تهلكوا جميعا, яъни шу дерриге а АллахӀа хӀаллакдийр долуш. ويميل أبو عمرو والكسائي الكافرين في محل النصب والخفض، ولا يميلان أول كافر به. ТӀаккха кхузахьа Абу Ӏамрса, Ал-Кисаиса цара и кафирин бохуш долу дош цигахьа ималат йо боху цара. Ималат вай хьахиркх, إمالة الفتح إلى الكسرة яра-кх иза. Цара, масалан, хӀара дош, масалан, кафирин бохуш долу дош, في محل النصب أو الجر иза дагӀахьа, насб хьолахь я джар хьолахь дагӀахь, цара цигахь ималат йо аьлла. Кафирина далахьа, кефирина аьлла, иштта хир ду-кх иза цигахь, والله أعلم. Цул тӀаьхьа, далахьа, ولا يميلان أول كافر به. أول كافر به бохуш долу аят дуй, цигахьа цара и ималат еш яц цунна боху къаьстина оцу аятангахь. يكاد البرق аьлча, أي يقرب, герга ю иза. يقال كاد يفعل إذا قرب ولم يفعل. ТӀаккха наха олучунах ду хьуна, олучунах ду. Цхьа хӀума дан герга ваханера иза, كاد يفعل, цхьа хӀума дан герга ваханера иза, إذا قرب, иза герга вахча и хӀума дан, ولم يفعل, делахь цо и хӀума ца дина-кх. Иштта чохь леладо боху хӀара дош, كاد бохуш долу фиӀл. يخطف أبصارهم аьлча, يختلسها. Яъни يختلسها аьлча, иза ша اختلس бохуш долу фиӀл, иза дукха хьолахь мичахь лелош ю иза? Цхьамма, масалан, хьоьгара цхьа хӀума хьаяьккхича, я хьоьгара хьо Ӏеха а вина, хьоьгара цхьа хӀума лачкъийча, иштта чохь лелош дош ду иза, اختلس бохуш долу фиӀл. ТӀаккха цул тӀаьхьа والخطف استلاب بسرعة боху меттахь имамул БагӀавис. И хатфа, кхузахь лууш долу, يخطف أبصارهم ала дарий, ша и хатфа, цуьнан маьӀна хӀун ду? Ша хатф бохуш дерг иштта иза, масалан, цхьамма цхьа хӀума хьаяккхарна лелош ду иза. ТӀаккха кхузахь лууш дерг الخطف استلاب بسرعة. Истилаба иза цхьа нуьцкъаш цхьа хӀума хьаяккхар ду. Сихонца хьоьгара нуьцкъаш цхьа хӀума хьаяккхарх الخطف олу боху цо. ТӀаккха догахьа يخطف أبصارهم аьлча, сиха нуьцкъаша оцеран, хӀо цунах и бӀаьрса хьаэца герга яра-кх и къовкъар боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта маьӀна даьккхина цунна. كلما аьлча, كل бохург кхузахьа حرف, хьарф ду иза, جملة, оцу جملة хьолахь деана. جملة хьолахь деана долуша, ضم إلى ماء الجزاء, ماء الجزاء-на тӀехӀоьттина а долуш. فصار أداة للتكرار. ТӀаккха цунаха частица повторения хилла цунах боху, юха-юха далош долу хӀуманна. ومعناهما, цаьршинна маьӀна муха хуьлуш ду? كلما аьлла маьӀна кхузахь цуьнан маьӀна хӀун ду? متى ما аьлла. متى ما аьлча, яъни кхузахь и كلما бохуш дерг Зорфан маьӀнангахь ду-кх, зорф макан ю-кх иза. متى ما аьлча, тӀаккха муьлххачу хенахьа, أضاء لهم аьлла, цул тӀаьхьа долуш ма дуй, царна серло тоьхча, مشوا فيه, тӀаккха дӀабуьйлалора уьш аьлла. أي, тӀаккха цул тӀаьхьа лекха сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара, أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا، أي وقفوا متحيرين, яъни бода тӀе беача, уьш совцар хьере болуш, шаьш хӀун дийр ду ца хууш. فالله تعالى شبههم في كفرهم ونفاقهم بقوم كانوا في مفازة في ليلة مظلمة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш тарбина, оцеран шайн керсталлехьа, цаьргахь йолуш оцу нифакъаллехьа, и доцу цхьана эрна аренна тӀехьа Ӏаьрчу буьйсанна хилла болу нахах тарбина уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Мафазатун аьлча сахьра ю-кх иза, масалан, эрна аре я пустыня ю-кх иза. أصابهم مطر فيه ظلمات. ТӀаккха царна догӀа деара, оцу догӀанангахьа боданаш болуш. Вайна ма-хаъара, цхьа чӀогӀа догӀа догӀучу хенахьа, тӀаккха и ша, масалан, дийнахь догӀуш хилча, и де мелла Ӏаьржало-кх иза де, буьйсанна иза догӀуш делахь, къаьсттина, бода хуьлу оцу арахь. ТӀаккха и, иштта и догӀа шайна тӀедеанчарах тарбина уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шегахь и боданаш болуша, من صفتها, цуьнан сифатах хӀун ду, أن الساري لا يمكنه المشي فيه، لا يمكنه المشي فيه، لا يمكنه المشي فيها. Цунна и, оцу боданаш царна и вахьадогӀуш долу догӀан цуьнан сифат хӀун ду? Оцу буьйсанна дӀавоьдуш волу стага оцу догӀан кӀелахь, ас-сари аьлча, яъни сара бохуш долу дош, иштта, буьйсанна дӀавахарха олуш ду, лелош фиӀл ю иза. ТӀаккха и буьйсанна дӀавоьдуш верг оцу догӀан кӀелахьа, иза дӀа ца вахало-кх. Оцу догӀан кӀелахь дӀа ца вахало-кх иза, дукха Ӏаьржа бода болуш, ша мича воьду ца го-кх цунна. ورعد аьлча, ورعد من صفته, оцу раӀди сифатах ду, أن يضم السامعون أصابعهم إلى آذانهم من هوله. ТӀаккха и раӀда хеш болчара, оцу раӀди сифат хӀун ду, и раӀда, яъни къовкъар хеш болчара, цара шайн пӀелгаша лергаш чу духку, цуьнгахь кхералой, оцу къовкъарах кхералой, я шайн пӀелгаша лергаш чу духку цара, шайн лергаша дӀачӀогӀуш. وبرق аьлча, من صفته, оцу баркъанна сифат хӀун ду? أن يقرب من أن يخطف أبصارهم ويعميها من شدة توقده. ТӀаккха и баркъа ткъес ю-кх кхузахь ерг. И ткъеси цуьнан сифат хӀун ду? И ткъес тоьхча, цо хӀун до? من أن يخطف أبصارهم. Цо и церан и бӀаьрса дӀаэца, цо церан и бӀаьрса дӀаэца, оцу герга хуьлу иза, ويعميها, тӀаккха и церан бӀаьрса цара уьш бӀаьрзе беш. Вайна ма хаъара, чӀогӀа ткъес тоьхча, адама цхьа жиммал ханна бӀаьрзе дуьсу-кх иза, масалан, цхьа сихха, цхьа хьакхетта йолу вспышка ма-хиллара, масалан. Цул тӀаьхьа иза хӀунда дара, من شدة توقده боху, и ткъеса цуьнан и хьалатар дукха чӀогӀа хилар бахьана долуш, цӀе санна хьалеташ ма ю иза, йон. فهذا مثل ضربه الله للقرآن وصنيع الكافرين والمنافقين معه. ХӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла далийна долу масал ду хьуна Къуръанана, иштта керст нахана, мунафикъ нахана оцу Къуръан агӀора цара лелош долу хӀуманна, цара лелош долу хӀуманна масал далийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу Къуръан гергахь цара лелош дерг. فالمطر, догӀа, القرآن, Къуръан ду боху, لأنه حياة الجنان. ДогӀа иза Къуръан ду, хӀунда аьлча Къуръанна дегнашна дахар долу дера, деган дахар иза долу дера. كما أن المطر, иштта догӀа ма-хиллара, حياة الأبدان, догӀмашийн дахар иза ма-хиллара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, догӀа ца догӀуш латтана тӀехь йокъал хоьттича, адам, масалана, яа хӀума йоцуча, мацалла бала а герга гӀур бара-кх уьш, я яа хӀума йоцуш бисча а гӀеллур бара уьш, тӀаккха. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу стигалара догӀа а доуьйтий, и латтанаш дендой, оцу латтанаш тӀехь нахана рицкъ хьаладоккхий АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иштта адамаши догӀмаш а денло. والظلمات, кхузахь ظلمات ما في القرآن من ذكر الكفر والشرك. Къуръан чохь зулумат дуьйцучу хенахь иза, тӀаккха керстал хьахадар, ширк хьахадар дуьйцучу хенахь далош ду хьуна иза. والرعد, رعد, ما خوفوا به من الوعيد وذكر النار. И раӀд юьйцучу хенахь хӀун хуьлуш ду кхузахь? АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна кхерам тесна болу нах хьахабаргахь хуьлу иза, بالوعيد, من الوعيد аьлча, ваӀид иза хӀун ю? АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхерамца кхерам тосуш цхьана чӀагӀо ечу хенахь, цунах ваӀид олу. Иштта иза кхерамца чӀагӀо яр хьахочу хенахь далош ду хӀара дош Къуръан чохь ар-раӀд. وذكر النار, иштта жоьжахати цӀе хьахочу хенахь догӀуш ду иза. والبرق, и баркъ, ما فيه من الهدى والبيان والوعد وذكر الجنة. И баркъ юьйцучу хенахь Къуръан чохь, оцу чохь догӀуш дерг хӀун хуьлу? ХӀуда, нийса некъ хуьлу цхьа буьйцуш. Аль-баян, яъни нахана нийса дерг дӀадовзийтар хуьлу. والوعد, ваӀда иза АллахӀ диканца, дика хӀуманца, тӀаккха чӀагӀо яр ду-кх иза, дика хӀуманца бекхам бийр бу аьлла чӀагӀо яр. وذكر الجنة, иштта ялсамани хьахаяр. ТӀаккха ваӀидана, ваӀдана юкъахь йолуш йолу башхалла и ю-кх. ВаӀида иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхерам тосуш чӀагӀо ечу хенахь лелош ду дукха хьолехь. А ваӀда иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла, бусулба наха, и адамаша шайн муьтӀахь хилча царна диканца, диканца царна бекхам бийр бу аьлла чӀагӀо яргахь хьахадо. والكافرون يصدون آذانهم عند قراءة القرآن مخافة ميل القلب إليه. И керста наха цара хӀун до? Цара шайн лергаш дӀачӀогӀу, шайна Къуръан хезча, шайн дегнаш чу, тӀаккха مخافة ميل القلب إليه, шайн дегнаша оцу Къуръанига товжарна кхоьруш. لأن الإيمان عندهم كفر والكفر موت. ХӀунда аьлча ийман царна гергахь керстал ду, амма керстал иза валар ду. Кхузахь хӀара, имамул БагӀавис тафсир дечу хенахь оцу аятчун дуьххьара хьадалош долу масал ду иза, юха цул тӀаьхьа шолгӀа масал хьадалош ду цо кхузахь. يكاد البرق يخطف أبصارهم бохуш долу аятан. أي القرآن يبهر قلوبهم. Яъни оцу Къуръано оцеран дегнаш чохь, и дегнаш нуьре до боху. Къуръано церан дегнаш нуьре до. وقيل, цхьаболчара аьлла: هذا مثل ضربه الله للإسلام فالمطر الإسلام. ХӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла далийна долу масал ду хьуна ислам динан. ДогӀа, хӀокху аятнигахь лууш долу догӀа, иза ислам ду. والظلمات аьлча, ما فيه من البلاء والمحن. Оцу шайна чохь баланаш а, тӀаккха нах зер а долуш долу хӀума ду иза. والرعد аьлча, ما فيه, и раӀд, ما فيه шена чохь долуш, من الوعيد والمخاوف في الآخرة. ТӀаккха кхерамаш а, эхартахь хир болуш болу кхерамаш, тӀаккха, хӀоцунах нагахь санна адам Ӏеса хилахь, АллахӀ царна Ӏазап дийр ду аьлла, царна чӀагӀо яр а шайн чулацам болуш долу хӀума ду иза ар-раӀд аьлча. والبرق, и баркъ ю, ما فيه من الوعد والوعيد. Амма баркъо шиъ чу лоцу боху, ваӀда чу лоцу, ваӀид чу лоцу. يجعلون أصابعهم في آذانهم, цара шайн пӀелгаш шайн лергаш чу дохку цара. يعني أن المنافقين إذا رأوا في الإسلام بلاء وشدة هربوا حذرا من الهلاك. И мунафикъ наха царна ислам динехь баланаш, халонаш гича, уьш бовда, уьш оцу ислам динах бовда, шаьш хӀаллакбалар, шаьш хӀаллакьхиларна кхералой. والله محيط بالكافرين جامعهم, АллахӀа уьш вовшах тухур бу, уьш хьагулбийр бу АллахӀа. يعني لا ينفعهم هربهم, уьш бовдаро царна пайда бийр бац, لأن الله تعالى, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла, من ورائهم يجمعهم فيعذبهم. АллахӀ ма ву царна тӀехьа, Цо уьш вовшах тухур бу, Цо и керстанах вовшах тухур бу, и мунафикънах вовшах тухур бу, царна Ӏазап дийр ду. ТӀаккха кху аятангахьа, Иштта, хӀинца хӀокху тафсирангахь вайн билггал долу мунафикъ нах буьйцуш ма буй кхузахь. Делан Элча волу заман чохь даиман хилла бу иштта мунафикъ нах. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттар а халонехь иза волчу хенахь, цунна юххера бовда гӀерташ хилар уьш, цунна юххера хийла бевдда меттигаш ю уьш. Къаьсттина гӀазаваташкахь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, ГӀазватул Ахьзаб долчу хенахь, и мушрик наха массо а агӀор царна инзаре дукха уьш гулла а белла. ТӀаккха иштта уьш халонехь болчу хенахь, оццул халонехь болчу хенахь, кхерамехь болчу хенахь, и мунафикъ наха уьш хӀун дан буьйлабелла? Уьш цигахь болуш болу бусулба нах цхьаьна Ӏехо гӀерташ, уьш юхато гӀерташ, къамелаш дан буьйлабелла-кх уьш. «يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا», бохуша. ТӀаккха, хӀай ахӀлу Ясриб, Ясриба вайна ма-хаъара иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Мадинате хӀижрат далли а Мадинатах олуш хилла. Цул тӀаьхьа цо хӀижрат динчул тӀаьхьа Мадинатаха Ясриб ала магош хилла а дац. Делахь цигахьа оцу мунафикъ наха хӀун дина? Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уже эш ваьлла моьттуш шайн дагахьа, тӀаккха нахига цо шайн ца магийна доллушехьа, «يا أهل يثرب», бохуш, хӀай Ясриб ахӀл, юхадерза шайн хӀусамашка дӀагӀо бохуша, мохь бетта буьйлабелла уьш. ТӀаккха цхьаберш цхьаболчеран хьокъехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла муха бац аяташкахьа, хӀоцунах Ахьзабашах лаьцна дуьйцучу хенахьа, Суратул Ахьзаб чохь: «ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة», бохуш. Цхьаболу и шайн дегнаш чохь и цамгарш йолу наха, цара хӀун дора? Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш дӀадахийтахь бохуша, тхан хӀусамаша, тӀаккха ларйина яц-кх уьш, тхан хӀусамаша, хӀоцунаха, ларъелла яц уьш, мостагӀа тӀелетта цара тхуна зе дан мега бохуш, тхан хӀусамашна цхьаъ дан мега бохуша, иштта и чӀагӀонаш еш бовда лаьаш хилла и мунафикъ нах цигара. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна уьш харцлуьйш хилар гойтуш, «وما هي بعورة», аьлла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И церан хӀусамаша ларъелла йоцуш яцара хьуна боху. Делахьа уьш хӀун дара цаьрга дерг? «إن يريدون إلا فرارا». Делахь царна бовда лаьаш бен бац уьш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела хӀокху тафсиро, хӀокху кхузахь дина долу тафсирангахь имамул БагӀавис къаьсттина оцу аятца цхьаьна чӀогӀа догӀуш дина тафсир ду иза. Цул тӀаьхьа «يكاد البرق» боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «يعني دلائل الإسلام», кхузахь лууш дерг «دلائل الإسلام», исламан динанна тӀенисвеш волу хӀуманаш ду иза, «تزعجهم إلى النظر». Уьш ша, яъни, «تزعجهم إلى النظر» аьлча, «يحثهم إلى الإيمان» боху санна маьӀна долу кхузахь. Уьш оцу иймананга сутара беш. «لولا ما سبق لهم من الشقاوة». Уьш дакъаза хилла аьлла, уьш дакъаза хилла бу аьлла, царна АллахӀа цул хьалха тӀаккха дӀаяздина хилла дацахьара. Уьш дакъаза бовлар царна яздина ца хиллехьара, оцу ислам динан долуш долу и далаилша, цара уьш оцу иймананга сутара бийр бара уьш. Сутара беш хир бу. «كلما أضاء لهم مشوا فيه، يعني أن المنافقين إذا أظهروا كلمة الإيمان آمنوا». Яъни мунафикъ наха цара ийманан дош, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош цара хьагучудаьккхича, «آمنوا», ийман диллина бара уьш. ТӀаккха вайна хьагучу хӀуманна царна ийман диллина ма хиллий уьш. Церан хьагуш долу сурт. «فإذا ماتوا عادوا إلى الظلمة». ТӀаккха уьш беллачул тӀаьхьа шайн оцу бодане юхаберзара уьш. «وقيل معناه», цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, «كلما نالوا غنيمة وراحة في الإسلام ثبتوا وقالوا إنا معكم». Цара хӀун дора? Даимана шайна, цхьаболчара цуьнан маьӀна муха ду аьлла, царна хӀонза кхаьчча, и гӀанимат, и хӀонза цаьрга кхаьчча, яъни трофей. Я и шайна цхьа паргӀато, уьш паргӀато, бусулба динехь, ислам динехь паргӀатонгахь уьш болчу хенахьа, чӀагӀлора уьш, чӀагӀ а лой цара олура, тхо шуьца ду шуна олий. «وإذا أظلم عليهم», амма «وإذا أظلم عليهم» аьлча, яъни «رأوا شدة وبلاء تأخروا», шайна хало гича, бала гича, уьш юхабовлар. Юхабовлар уьш, тӀаьхьабисар уьш. ТӀаккха вай лакхахь дийцина долу, оцу Ахьзаб гӀазотангахь хилла долу дийцарх терра ду кхузахь дерг. «قاموا», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «أي وقفوا», совцар уьш, «كما قال الله تعالى», АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: «ومن الناس من يعبد الله على حرف». Цхьаболу нах бу АллахӀан Ӏибадат деш, «على حرف» аьлча, Цхьана берда йистехь болуш санна Ӏибадат деш берш бу. Шайна хало, бала гича юхабовлар уьш, паргӀатонгахь болчу хенахь Ӏибадат дора цара. «ولو شاء الله لذهب بسمعهم», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أي بأسماعهم. بأسماعهم аьлча, кхузахь вай, кхул хьалхахь хиркх, بسمعهم алара муфрадангахь далийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. До тӀаьхьа догӀуш долу аятигахьа «وأبصارهم» аьлла дара. БӀаьрса дуьйцучу хенахьа жамӀангахь далийна. «بسمعهم» алара, шуна дагадагӀахьа, цуьнан маьӀна хӀун дара? Иза «سمع» бохуш долу дош масдар хилар, амма масдар жамӀ хуьлуш дац. Цундела بسياق الآية, хӀокху аятан царна вай хьакхеташ долчун царна хӀун ду, цигахь лууш дерг церан хазарш хилар. Яъни цхьа хазар дац иза, церан хазарш ду иза. Иштта цул тӀаьхьа догӀуш долу аято ма алла ма гайтара, «وأبصارهم» аьлча церан бӀаьрсинош аьлла. «الظاهرة» ду боху кхузахь, «وأبصارهم» аьлча, «الظاهرة» долуш хила долу. Кхузахьа, масалан, «ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم» аьлча, АллахӀа шен лиънехьара церан хазарш, церан бӀаьрсанаш хьаоьцур дара, «الظاهرة» билгала долуш долу, масалан, билгала хьа долуш долу. «كما ذهب بأسماعهم وأبصارهم الباطنة». Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан тӀаккха хазарша, церан гарша, церан кийрахь долуш долу дӀа ма даккхара иза. Церан кийрара, масалан, хӀоцунаха, церан хазар, церан гарра, церан кийрахь долуш дерг бохург ду, уьш, иза ийман, церан ийман ма ду иза. Ийман церан дегнаш чохь ца хилар, дӀадаьккхина ма хилар АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وقيل», цхьаболчара аьлла: «لذهب بما استفادوا من العز والأمان الذي لهم بمنزلة السمع والبصر». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен лиъча, цара сийлаллеха, аманех, маршонаха цара хьаэцна болу пайда, цаьргара, царна хазарна, гарна метта хила долу, иза дӀадоккхур дара цаьргара, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «إن الله على كل شيء قدير». Баккъал АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву, «قادر», ницкъ кхочуш ву иза. «قرأ عامر وحمزة», Ӏамирс, Хьамзас дешна, «شاء» «وجاء» бохуш долу и дешнаша, и фиӀлаша Къуръан чохь даьхкина долу. «حيث كان بالإمالة», «حيث شاء وجاء حيث كان بالإمالة». نعم. И «شاء جاء» деача, ималат еш, дешна цара и дешнаш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь боху: «ХӀай нах, ва АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀай нах, Ӏибадат де шайн Далла. Шу, шул хьалхарнаш кхоьллинчу, тӀаккха АллахӀан Ӏибадат де, Делах кхоьруш хилархьама шу. Шу Делах кхоьруш хилархьама». Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «Шу дуьхьа, шу дуьхьа АллахӀа хӀокху латтанах мотт, стигланах тхов бина-кх». И латтанах мотт а, стигланах тхов бинарг ма ву АллахӀ. Стиглара оцу догӀанан хи даийтинарг ву иза. ТӀаккха цуьнца шуна рицкъанна стоьмаш а кхиийнарг ву иза. Цундела цхьа а хӀума, цхьа а хӀума накъоста нисъе АллахӀца, яъни цундела АллахӀца цхьа а хӀума накъост ма нисъе боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шайна хуушехь. Яъни шайна хууш долушехь, АллахӀана цуьнан Ӏибадатагахь цунна цхьа а хӀума накъостана ма нисъелашне. Нагахь шаьш шеконахь далахьа, Оха тхайн лайга доссийнача, тхайн лайга, яъни доссийначун хьокъехьа, аша даладе ткъа цунах тера цхьа сурат, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ воцчу шайна оцу тешашка а кхайкха тӀаккха, нагахь шаьш бакълуьйш далахь. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул тӀаьхьа боху, ткъа нагахь аша и ца даладахь, нагахь санна аша и хӀума, и ца дахь-м, цкъа а дийр дац аша и. Цкъа а ма дац иза аша, яъни дийр долуш хӀума, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела кхерийша АллахӀах. АллахӀах кхерийша оцу, яъни шен оцу ягорига адамаша, тӀулгаша хин долчу. Керстанашна АллахӀ Ӏазза ва Джалла кечйина ю иза, и жоьжахати цӀе, вал-Ӏиязу биллахӀ. Къовлуху таӀала, АллахӀа Ӏазза ва Джалла аьлла долу аятангахь: «Я айюхӀаннас». Къала Ибну Ӏаббас, радияллаху Ӏанхума, Ибну Ӏаббас боху, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: «Я айюхӀаннас» аьлча, хитӀабу ахӀли Макката, Маккара охӀланга беш болу кхайкхам бу хӀара. «Ва я айюхӀаллазина аману» бохуш дерг, «Ва я айюхӀаллазина аману» аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь, хитӀабу ахӀлил Мадина, Мадинат охӀланга беш болу кхайкхам бу иза боху. Яъни, «Я айюхӀаннас» аьлла, хӀай нах аьлла кхайкхам беш хилахь Къуръан чохь, иза ахӀлу Мадинага беш кхайкхам бу боху Ибну Ӏаббас. Амма нагахь санна «Я айюхӀаллазина аману» аьлла, хӀай ийман диллина берш аьлла, Къуръан чохь аят деача и кхайкхам беш, иза Мадинатан охӀланга деана ду иза боху цо. «Ва хӀува хӀахӀуна Ӏаммун илла мин хьайсу иннахӀу ла ядхулуху ссигӀару вал мажанин». Делахь имам БагӀавис боху кхузахь, хӀара аят Ӏаммун ду хьуна, массо а чу лоцуш ду хьуна, делахь оцу чу ца богӀу, оцу аятан чу ца богӀу бераш, кегий бераш а, иштта хьекъал доцуш болу нах. «УӀбуду», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «ваххьиду», цхьаъ ве АллахӀ. Къала Ибну Ӏаббас боху, радияллаху Ӏанхума: «Куллу ма варада фил Къуръани минал Ӏибадати фа маӀнахӀа ат-тавхьид». Къуръан чохь Ӏибадат дар дуьйцуш мел деана долу хӀума, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, иза ат-тавхьид ду иза, АллахӀ цхьаъ вар ду. «Раббакумуллази халакъакум». Ал-халкъу, халкъа, кхоллам иза хӀун ду? «ИхтираӀу шайъи Ӏала гӀайри мисалин сабакъа». Цхьа хӀума кхоллар ду иза, цунах тера, цул хьалха хӀумма а хилла доцуш. «Валлазина мин къабликум» аьлча, ай, «ва халакъаллазина мин къабликум», АллахӀа шул хьалха хилла берш а кхоьллина. «ЛаӀаллакум таттакъун, ликай танджу минал Ӏазаб», шу АллахӀан Ӏазапах кӀелхьардовлархьама. Ва къийла, цхьаболчара аьлла, маӀнахӀу, цуьнан маьӀна ду, «куну Ӏала раджаит такъва би ан тасиру фи сатрин ва викъаятин мин Ӏазабиллахь». Шу хилалаш боху, раджаат такъва, АллахӀах кхерар, АллахӀах кхерар шегахь хилар сатуьйсуш, шу хилархьама, фи сатрин ва викъаятин мин Ӏазабиллахь, АллахӀан Ӏазапах ларделла шу хилархьама, АллахӀан Ӏазапана, яъни шуна АллахӀан Ӏазапана юкъахь пардо хилархьама, шу, яъни, хьулдина хилархьама оцу АллахӀан Ӏазапах. «Ва хьукмуллахӀи мин вараикум», АллахӀан хьукма шуна тӀехьа лаьтташ ма ду, «яфӀалу ма яшаъ», шен лаьарг деш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кама къала АллахӀу, кама къала АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: «Факъула лахӀу къавлан лаййина, лаӀаллахӀу ятазаккару ав яхша». Аша шимма алалаш цуьнга кӀеда дош, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Мусага а, цуьнан ваша ХӀарунага а аьлла-кх, аша шимма шу шиъ ФирӀавнана тӀе вахча, кӀеда дош алалаш цуьнга, «лаӀаллахӀу ятазаккару», тӀаккха хила ма мега цо хьехам, цунах цунна хьехам хир болуш, «ав яхша», я иза АллахӀах кхералур волуш аьлла. Ай, «удӀувахӀу илал хьакъи», аша иза нийсонга кхайкхалаш, «ва куна Ӏала раджаи тазаккури», шу шиъ хилалаш, цуьнан хьехам цунах хиларе сатуьйсуш. «Ва хьукмуллахӀи», АллахӀан хьукма, «мин вараихӀи яфӀалу ма яшаъ», цунна тӀехьа лаьтташ АллахӀан хьукам ма ду, шен лаьарг деш ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Къала СибавайхӀас боху, СибавайхӀ нахьвангахь хилла волу Ӏеламстаг ву-кх иза воккха. «ЛаӀалла ва Ӏаса حرفا ترج. لعل, عسى бохуш долу и шиъ, иза сатийсаман ши хьарф ду боху цо. وهما من الله واجب, уьш шиъ Аллахьигара важиб хилар гойту цо. Яъни Къуръан чохь عسى аьлла, Аллахьигара عسى аьлла деанехь, я لعل аьлла деанехь, иза важиб хилар гойту цо боху цо. ТӀаккха иза хӀунда хьахийна ду хӀокхахь? لعلكم تتقون аьлча, шу Аллахьах кхерархьама аьлча, иза, яъни нагахь санна шу Аллахьаца ийман диллина хилахь, Дала Къуръан чохь ма аллара, хӀай нах боху, кхул хьалхара аятехь ма аллара, аша Аллахьан Ӏибадат дойла, шу шул хьалхара хилларш кхоьллина волу, لعلكم تتقون аьлча, тӀаккха шу кхоьруш хир ду шуна. Шу Аллахьах кхоьруш хилархьама, шу Аллахьах кхоьруш хир ду шуна аьлла, маьӀна долу цунах. Яъни хьакъ ма-доллара, Аллахьан Ӏибадат деш верг, иза Аллахьах кхоьруш хир ву иза. الذي جعل لكم الأرض فراشا, боху Аллахь Ӏазза ва Джалла. أي بساطا, Аллахьу Ӏазза ва Джалла шуна хӀара латтанах мотт бина волу. Мотт аьлла маьӀна ду кхузахь цунна. ТӀаккха أي بساطا аьлла маьӀна даьккхина уггар хьалха имам БагӀавис. Оцу латтанах шуна палс бина Аллахь Ӏазза ва Джалла. وقيل, цхьаболчара аьлла, مناما аьлла. Манам бохург иза стаг дӀавуьйш волу мотт бу-кх иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, وطاء аьлла. وطاء аьлча адам доладелла дӀадоьдуш болу некъ бу-кх иза, масала, волавелла дӀавахалуш болу некъ бу-кх иза. ТӀаккха хӀара тайп-тайпана маьӀнаш кхузахь хӀунда даьккхина, иза цо гойтуш ду Аллахь Ӏазза ва Джалла вай лелаш долу меттиг вайна оцу латтана тӀехула дӀалела пайде дина ду иза вайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху имамул БагӀавис: أي ذللها ولم يجعلها حصنة لا يمكن القرار عليها. Аллахь Ӏазза ва Джалла и латта вайна муьтӀахь дина, ولم يجعلها, цо иза ца дина хьуна, حصنة аьлча, и حصنة бохуш дерг цхьа адам шена тӀехь дӀалелалур доцуш, яъни лаьмнашах а ала йиш ю иза. Лаьмнашах олу, я, масалан, оьрсийн маттахь олуш йолу скалаш ю-кх, масалан, ира скалаш олу, адам тӀехь атта лелалур доцуш, лоьлуш хилча, цхьа кӀеззиг бен лелалур доцуш долу. Оцу кепара ца дина хӀара латта Аллахь Ӏазза ва Джалла вай дӀалелаш долу меттиг. Вайна ма хаьа, дуьнен тӀехь дуккха лаьмнаш ду, делахь Аллахь Ӏазза ва Джалла нахана, шайн лайшна паргӀат уьш дӀасалелалур болчу кепара хӀара дуьне шарра а дина. Дуьнен тӀехь долу латта а шарра а дина Аллахь Ӏазза ва Джалла. Дуьнен тӀехь долу латта шарра дина Аллахь Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цундела оцу кепара и лаьмнаш санна ца дина хьуна хӀара латта, боху Аллахь Ӏазза ва Джалла, لا يمكن القرار عليها, оцу тӀехь латта лур воцуш. قال البخاري, аьлла: حدثنا عثمان بن أبي شيبة، حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل عن عبد الله رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ша Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира боху: أي ذنب أعظم عند الله؟ Аллахьан гергахь уггара доккха долу къа муьлхарг ду аьлла. قال, цо элира: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Уггар доккха хила долу къа иза ахь Аллахьана накъост вар ду хьуна, Аллахьан Ӏибадат дарахь цуьнца декъашхо вар ду хьуна, وهو خلقك, цо хьо кхоьллина волушехь. قلت, тӀаккха ша элира боху цо: إن ذلك عظيم, баккъала доккха къа ду-кх иза. ثم أي, цул тӀаьхьа муьлхарг ду, цул тӀаьхьа догӀуш доккха къа муьлхарг ду? قال, цо элира: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. Ахьа хьайн доьзалхо вер ду хьуна иза, цо хьоьца рицкъ даьрна кхоьруш, цо хьоьца хьан рицкъ даьрна кхоьруш. قلت: ثم أي؟ قال, тӀаккха цо элира: أن تزاني حليلة جارك. Цул тӀаьхьа догӀуш долу доккха къа муьлхарг ду аьлла цо хаьттича, иза ахьа хьайн лулахочун зудчуьнца зина дар ду хьуна, элира цо. ТӀаккха кхузахь حليلة جارك аьлла-кх, хьайн лулахочун зуда аьлла маьӀна ду кхузахь. Хьалила алара цунах бахьана хӀун ду, иза оцу шайн цӀийнан ден хьанал йолу дера иза. والجعل ها هنا بمعنى الخلق. Долу лакхахь Аллах Ӏазза ва Джалла, الذي جعل لكم аьлла-кх, и جعل кхузахь лууш дерг иза بمعنى الخلق, خلق аьлла маьӀна ду боху. أي خلق لكم الأرض аьлча муха хир дара оцу кепара. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу Аллах Дала боху: والسماء بناء وسقفا مرفوعا. Яъни Аллах Ӏазза ва Джалла и стигал йина шуна, хьалайина шуна тӀехулахь тхов бина. وأنزل من السماء أي من السحاب, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу марханаш чуьра ваӀ доссийна, ماء وهو المطر, иза догӀа ду. فأخرج به من الثمرات، من ألوان الثمرات وأنواع النبات. Тайп-тайпана, яъни бес-бесара стоьмаш делла шуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тайп-тайпана, тӀаккха оцу латтара хьаладолуш долу и ялта делла шуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, я бецаш елла шуна тайп-тайпана. رزقا لكم، طعاما لكم، وعلفا لدوابكم, яъни шуна яам иза йолуш. وعلفا لدوابكم, Ӏалафа дукха хьолехьа бежнан хьалха тосуш йолу йоллах олуш ду иза. Яъни оцу бежнанна адамаш юуш ерг тӀаӀам ю, тӀаккха бежнаш юуш ерг, яъни, хӀоцунах хьайбанаш юуш ерг, иза Ӏалаф ю. Къаьсттина йоллан леладо-кх иза. Шу бежнашна, шуна яа хӀума елла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فلا تجعلوا لله أندادا، أي أمثالا تعبدونهم كعبادة الله. Аша оцу шайн АллахӀан Ӏибадат даргахьа, цуьнца цуьнан накъостий, цуьнан декъашхой ма белашний, цунах тера цхьа а ма велашний цуьнан Ӏибадат даргахь, боху, АллахӀан Ӏибадат даргахь. قال أبو عبيدة, аьлла: الند الضد. И нидд бохуш долу дош, иза الضد боху ду хьуна. Дидда боху ду, противник аьлла маьӀна долу цунна. ТӀаккха иштта, цунах тера верг аьлла маьӀна долу. Цул тӀаьхьа хӀун боху цо? وهو من الأضداد. Аддад бохуш тӀера ду хьуна и дош. والله تعالى, лекха сийлахь АллахӀ Дала, بريء من المثل والضد боху. АллахӀ цӀена ма ву, АллахӀ цӀена ву-кх шех тера цхьаъ хиларх, я шайна цхьа противник хиларх цӀена ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шеца цхьа хӀума къуьйсур долуш. وأنتم تعلمون, шуна хууш доллушехь, أنه واحد خالق هذه الأشياء, шуна хууш доллушехь, АллахӀ цхьаъ ву и хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу. وإن كنتم في ريب، أي وإن كنتم في شك, нагахь санна шу шеконахь далахь, لأن الله تعالى علم أنهم شاكون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀунда боху кхузахь? وإن كنتم في ريب, нагахь санна шу шеконахь далахь аьлча, хӀунда аьлча АллахӀана хууш дара уьш шеконехь буй. مما نزلنا, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, يعني القرآن. Ша доссийна долу Къуръанангахь шу шеконахь далахь, على عبدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فأتوا، فأتوا, боху АллахӀ, аша хьада. أمر تعجيز ду боху кхузахь имам аль-БагӀавис. Иза АллахӀа уьш гӀорасиз беш омар ду иза боху. Уьш гӀорасиз беш, яъни АллахӀа деш омар ду иза, делахь царна далур долуш, кхочушдалур долуш хӀума дац иза. فأتوا بسورة. Цхьа сурат мукъана даладе. والسورة قطعة من القرآن. Сура оцу Къуръан чуьра иза цхьа дакъа ду иза, معلومة الأول والآخر. ТӀаккха и сурат шен дӀадолалучу хенахь иза муха ду девзаш долуш, чекхдолучу хенахь и чаккхе цуьнан муха ю девзаш долуш. من أسأرت, тӀаккха сура бохуш долу дош мичара хьадаьккхина хьахош ду кхузахь. من أسأرت, أسأر бохуш долу фиӀлан тӀера ду иза, أي أفضلت, ас хьакъастийна боху санна, оцу тӀера даьккхина ду иза. حذفت الهمزة, хӀамза кхузахь дӀаяьккхина боху. И до أسأرت бохуш, и хьалхара хӀамза хир ю кхузахь юьйцург. وقيل, цхьаболчара аьлла, السورة اسم للمنزلة الرفيعة. Сура иза хьенах олуш ду боху? Лекха йолу хӀусамах олуш ду иза боху. Лекха йолуш йолу хӀусамах. ومنه سور البناء لارتفاعه. ТӀаккха иштта цунах ду хьуна, тӀаккха хӀусаманна керт. ХӀусаман кертах олуш ду сурун. لارتفاعه, иза лекха хулан дера, и керта лекха хулан дера. سميت سورة, сурат аьлла цунах, Къуръан чохь деана долу сурат чохь сурат аьлла боху, لأن القارئ, хӀунда аьлча Къуръан доьшуш верг, ينال بقراءتها منزلة رفيعة, цунна ша Къуръан доьшучу хенахь лаккхара метте кхочу иза, حتى يستكمل المنازل باستكمال سورة القرآن. Цо и Къуръан доьшучу хенахь, и Къуръан чуьра сураташ цо доьшучу хенахь, уьш чекх мел доху, يستكمل المنازل, яъни и меттигашкахьа, и меттигаш ю цунна хуьлуш йолу, АллахӀа цунна луш йолу меттиг динехь, я ялсаманехь. Иза мел кхийчо кхочуш хуьлу цунна, иза дукха мел деший цо. من مثله аьлча, أي مثل القرآن, оцу Къуръанах тера дерг, ومن صلة. И мин кхузахь дерг, и силат ю хьуна бах, хӀоцунах хӀуттуш бохург ду-кх иза. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ахьа ала ийман диллина болчаьрга шайн бӀаьрса охьатаӀаде аьлла. Яъни, кхузахь силат ю-кх иза, церан бӀаьрса ма дуй иза, шайн бӀаьрса охьатаӀаде ала цаьрга боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчу нахе хьарам хӀуманах ларлуш. وقيل, цхьаболчара аьлла: «الهاء في مثله». И «مثله» бохучохь и деана долу хӀа, иза хӀун ду? «راجعة إلى محمد صلى الله عليه وسلم». Мухьаммадан доьрзуш ду хьуна иза бах цхьаболчара. «من مثله» аьлча, «من مثل محمد» аьлла. Яъни, «من مثل محمد صلى الله عليه وسلم أمي لا يحسن الخط والكتابة». Еша а, язъян а ца хууш волу, цунах терра аьлла маьӀна даьккхина бах цхьаболчара. «وادعوا شهداءكم، أي واستعينوا بآلهتكم التي تعبدونها». Аша шаьш Ӏибадат деш хилла болу шайн делош, цаьргара гӀо деха шайна бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «من دون الله», АллахӀ витий, АллахӀиг ца кхойкхуш. وقال مجاهد аьлла: «ناسا يشهدون لكم». Шуна, шуна тешалла деш хилла болу нахе кхайкха аьлла маьӀна даьккхина кхузахь цо. «إن كنتم صادقين», шу бакълуьйш делахь аьлча, أي إن كنتم صادقين أن محمدا صلى الله عليه وسلم يقوله من تلقاء نفسه. Яъни Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Къуръан шайггара дуьйцуш ду аьлла, шу бакълуьйш делахь, цо и шайггара дуьйцуш делахь, шу бакълуьйш делахь, «فلما تحداهم عجزوا». ТӀаккха кхузахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь царна беш кхайкхам бу-кх, яъни оьрсийн маттахь аьлча, вызов ю-кх царна кхуссуш ерг. Нагахь санна шу бакълуьйш делахь, оцу Къуръан чохь деана долу суратах цунах тера цхьа сурат мукъана даладе. Оцу Къуръан чохь деана суратех цхьа сурат мукъана даладе аьлла, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла еш вызов ю-кх цигахь. АллахӀ царна, «فلما تحداهم», АллахӀ царна и вызов йича, цаьрга и кхайкхам бича, «عجزوا», уьш а гӀорасиз хилар. «فقال», АллахӀа боху: «فإن لم تفعلوا فيما مضى», аша дӀадахана дерг аша нагахь санна ца дахь, дӀадаханчунах доссу дерг аша ца дахь, шу и дан ницкъ ца кхачахь, «ولن تفعلوا أبدا فيما بقي», дисан долчу хӀумангахь, тӀедогӀучу хӀумангахь аша муххале а дийр дац шуна иза. «وإنما قال ذلك», баккъала АллахӀа иза аьлла, «لبيان الإعجاز», тӀаккха иӀжаз гойтуш, иӀжаз, муӀжизат иза хӀун ду? Адамашна, адамашна Ӏадатангахьа хуьлуш хӀума дац-кх иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къаьсттина пайхамаршна луш долу муӀжизат ду-кх иза, масалан. Иза и иӀжаз, оцу Къуръанан иӀжаз гойтуш АллахӀа цаьрга аьлла ду хьуна иза: «وأن القرآن كان معجزة للنبي صلى الله عليه وسلم حيث عجزوا عن الإتيان بمثله». ХӀунда аьлча, «وأن القرآن», Къуръан ма дара, муӀжизат дара иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу. «حيث عجزوا», хӀунда аьлча оцу мушрикнеха церан ницкъ, церан уьш гӀорасиз хилара, оцу Къуръан чуьра цхьа суратах тера цхьа хӀума дало гӀорасиз хилара уьш. «فاتقوا النار», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أي فآمنوا واتقوا بالإيمان النار. Ийман дилла аша, ийман дилли оцу ийманца жоьжахатин цӀарах кхералашне. Ийман дилли оцу жоьжахатин цӀарах ларлолашне. ХӀокху тафсиро хӀун гойту вайн, кхузахь дина долу тафсирца, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь бохучунца, жоьжахатин цӀарах ларвала гӀерташ волу стага, иза муха ларвала веза? АллахӀца дилла ма-деза ийман диллина, АллахӀан Ӏибадат дарца иштта ларвала везаш ву иза. Амма АллахӀан Ӏибадат деш воцуш, ша мел долу дуьнен тӀехь къинош летош волу стага, сан дог цӀена ма ду-кх бохуш, иза дӀалеларх, цунах пайда хир бац. ХӀунда аьлча боккъалла АллахӀах кхоьруш верг, АллахӀан жоьжахатех ларвала хьакъ дерг мила ву, иза АллахӀца ийман диллина, цунна Ӏибадат деш верг ву. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «التي وقودها الناس والحجارة». قال ابن عباس, боху, وأكثر المفسرين, иштта дукхах болу муфассирш аьлла, يعني حجارة الكبريت. ТӀулгаш кхузахь дуьйцучу хенахь, кибрит олуш долу, вайн девш долу, вайн девш ду-кх, масалан, тӀулгаш, цӀе лета-кх церан. И кибрит олуш долу тӀулгаш ду хьуна кхузахь бах цо. لأنها أكثر التهابا, хӀунда аьлча и тӀулгаш уггар чӀогӀа хьалетан дера. ЦӀе хуьлу цӀе церах чӀогӀа хьалетан дера. وقيل, цхьаболчара аьлла, جميع الحجارة, ша мел долу тӀулгаш ду цигахь лууш дерш. وهو دليل على عظمة تلك النار. Иза, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь и хьахдара и тӀулгаш, оцу цӀеранна, жоьжахатин цӀеранна, цуьнан и мел чӀогӀа ю хилар хьагойтуш далил ду хьуна иза бах цо. وقيل, цхьаболчара аьлла, أراد بها الأصنام. Кхузахь и тӀулгаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьйцучу хенахь, цигахь лууш дерг оцу мушрик наха Ӏибадат деш хилла йолу и цӀунаш ю бах иза, и идолаш. لأن أكثر أصنامهم كانت منحوتة من الحجارة. ХӀунда аьлча церан дукхох йолуш, церан и дукхох йолуш хилла йолу церан и цӀунаш, уьш ша тӀулгашах яьхна яра уьш, тӀулгашах, яъни оьрсийн маттахь аьлча, высеченный олу церан, высеченный яра уьш оцу тӀулгашах. Масалан, жӀов а, зубийла а эцна, тугӀа а тугӀуш, иштта, адамийн, хӀуй, куьце ялийна хилла уьш. Иштта оцундела аьлла церах бах. كما قال, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. Баккъала шу аша Ӏибадат мел деш долу хӀума АллахӀ воцург, حصب جهنم аьлча, жоьжахати цӀе шайх хьалатора дерш ду-кх шу бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أعدت аьлча, هيئت, кечйина йолу, للكافرين, керста нахана. Кху тӀехь таханлера вай дарс дӀаерзор ю вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.